Lamsogo The Voice of Tripura channel o. Tini paithakni sal, the 20 Christmas Banik 2022. Omo khai komthingjak khe eba organize khaijakha Khumulwng Baptist Pastoral Circle SNBA TBCU bai. Tabuk borokni entrance eba dogalam bwskango. Omo wngkha tini paithakni mangpili sarik jorani borok kuthumyako kuthumnai. Kaisa interesting manwi khe mohai se viewers. O norok nai tongnai rokno sana muchungmani. Taklai belai kheno interesting. Oro tini 7th, oro hi paikha hwnkhe no. Tini salo oro panda kholopjak hwnkhe no. Haino hai khwna tei kaisa panda. Omo haino mohai Christmas banik no Christmas banik wngphinai. Belai interesting khe abo se. Omo hwnkhe Khumpui playground eba thwngkhola. A thwngkholani tabuk ang tei kaisa thai bakhak thangwi tongo. A tei kaisa thaio hwnkha hwnkhe aro hwnkhe khwna wngnai. Nong nang a spot o khwna haino hai Christmas banik chengphinai. Khwnani Christmas banik chengnani a thaio ang tabuk nono tlang thang tongo, nai tongdi. Omo chwng yango naisik naikha hwnkhe nugo Khumpui Academy hinwi nai. Omo khe Khumpui Academy ni exactly gate ni bwskango iko Khumpui Academy Schools. Oro se nugo. Omo school ni bwkhak. Hwnkhe tabuk ang thang tongo. Khwnani. Haino tei kaisa Christmas mela chengphinai. Abo hwnkhe 8. Khwna hwnkhe 8. Belai interesting o bisi o. Lukurok kaini kaini mela o nainai enjoy khlainai hinwi uansugo. Khwnani haino hai tei kaisa je mela wngphinai eba Christmas banik wngnai. A Christmas banik wngnani aboni spot ni bwkhago ang sogwi twi sogwi twi thangwi tongo tabuk ang. Norok nai tongdi choyawi. Tabuk next o thangkha hinwi tei kaisa nukphinai yango. Belai omo hwnkhe tamoni swijak naidi lukurok oro Christmas banik. Nai naidi exactly oro tam swikha, omo khe organized by tam swikha hwnkhe Khumulwng Baptist Association, the 20th Christmas Banik hinwi nai 2022 swijak nugo. Tei organize sabe khaijak hwnkhe Khumulwng Baptist Association. Wow, taklai kaini thaio. Kaini thaio hingnai. Aro naikhe chwng nugo. Omo hwnkhe oro gana khe chwng nailai phaidi. Naidi oro the 20th Christmas Banik 2022, organized by Khumulwng Baptist Association. Omo khe motor stand o. Omo khe motor stand o. Omo khwna borok kholai lainai. Hwnkhe borokni tiyar bo bahai wng tonglaikha. Aini khe nukha nw. Oro borok khalai tabuk pailai wng tonglaio hur hur. Yang bai yang bai. Omo oro khwna borok hi khlainai. Khwna simi chengnai bongni mela eba banik. Sanja som som khalai tonglaio. Phiya omo khwna hwnkha khe oroni picture completely different khe chwng nuknai. Borok bo je mansa kotor kheno khlai tonglaio. Omo melani nokhla Khumulwngni motor stand ni nokhla o. Yang naising naikhe yang omo nugo nai naidi. Tabuk je ground o je spot o tongo, spot o tak phano mela kustam phano wngya kho. Phiya borok khalai tonglaio. Omo khwna conduct khaijaknai bongni o mela. Khwna borok oro chenglainai. So, omo norokni tonghal tabuk jora. Yango motor stand ni main set. Nang nang kitingwi phunuk tongo. Omo khe khwnani mela chengnani eba khwna mela songchajaknani nokhla eba thai. Hwnkhe o mela hwnkhe 8 ni simi 10 jora cholinai, 8, 9, 10, mo bahai 3 days. O bahai 3 days cholinai. 3 days romwi no panda bahai no tongnai. Hwnkhe kaisa o SNBA song bai khaijakmani aro bahai no 5th, 6, 7 tini jora, tei aro bahai no 8, 9, 10. Total 6 days, 3 days, 3 days, 6 days panda taklai Khumulwng amchaio eba Khumulwng eba Dukmali ni o bazar gana o. Aro khe swijak tongo 20th Christmas Banik 2022. Makhe Khumulwng Baptist Association hwnwi kwtal khe kaisa organization no hwnjanai tam hwnai, probably semamni khe borok SNBA bai borok kaklaijak association, borok wngwi mano TBC ni under ni ya. So this is what tabuk jora chwng latest o Khumulwng o nukmani, oro swijak Happy Christmas, yango bo swijak Happy Christmas. Omoni thik opposite bwkhak wngkha khe Khumpui Academy. Khumpui Academy chwng ayang nuhuro. Iko obono. Tabuk haino ang oroni ongkhorwi tongo. Norok chwngwi nai tongdi. Omoni yang yagra bwkhak wngkha khe ini thangmani. Ayang forest lampra. Forest lampra ni simi yang hai khe thangkha khe. Yang hwnkhe Dukmali main bazar eba hati bwkhak tangmani. Hambai norok sewi nai tongmani bagwi. Chwng thinango nokno phunuknai, sewi norok nai tongdi chini o channel o, The Voice of Tipra channel no support khaidi, subscribe khlaiwi, like riwi, comments riwi, tei bell button no sinwi nai. Hambai norok chawi chini o channel o nai tongmani bagwi.